Serkordoxê ma delal, Büyükköy derîme, yanî dewa Pîle derîme. Dewa Pîle de pîlunê xo de qesey keme. Juna pîlê ma lê ma der o, namê dey pers keme ci ra. Namê xo Alî yo. Esas Îbrahîm vaze daha rind o. Dewe de ci ra vanê Îbrahîm. Dewe de vanê Îbrahîm, to ra vanê Alî? E, nufus de Alî yanî, dewe de vanê Îbrahîm. Ti kamcî has kena? Ez Îbrahîmî ra has ken. Çay? Ma namê mi Îbrahîm o esas. Guna Alî çik a? Guna Alî pîyê mi yanlış yazmış kerdanê. Ya. Vana ke mi ra vazî Îbrahîm. Bira mino qiz gureto Îbrahîm kerdo. Bira ez, bira girs Alî kerdo. Mecbur ez girs anî, bîyan Alî, wek bî Îbrahîm îşte. Dewrê verê nêneno. Ya, seta verên dot ame, muruzin vîyatî sev. Çê de sima da pêro, sev, sev. Yok, yok, kotî ra pêro de, di tena hanımı jü nata mi de vindena, jü nata mi de vindena. Ez kotî ra pêro de, kam de pêro de. Çiko hem qesey kena, hem tevzu kirt kirt oncena. Vallahi adatê mi hên yeno, hên musanê, maya xo ra ke bîyan ben pîyê xo ra mi hên dî. Mordemanê vereno tim nîya ontêne yanî. Ha, stres erzena. Ez kî namusan stres îşte. Zaman ton vindî. Tevzê tu hewlê. Tevzê axa yenî. Nîyo zu ya axa ne, he. Zaten ya axa, o kalkê ma axa bî, Bekir axa bî. Haq kena. Yok ya, gerçek axa bî. Ana tevzê kalkê tu ra mendî. He. Hewlê ya. Ala rê bonce kirt kirt ke. Rind oncena. Yemişkon axayîne nîyo? Çik o? Axayîne Yemişkon ya. Çik axa wa? Axa dewa. Ya. Ya, dewa axayîne pek fazla has nîkon ez. Haq kena. Vallahi. Zöv se vana? Zöv von teşekkür et. Mesela to esto vaze. Teşekkür ederim. Sağ olasın, hoş gelmişsiniz. Hoş bulduk. Qey gine çamur ama dîye, o ama dîye, işte memleket ama çi durumda o dîye. Buna şükür. Domon rê selam burusne. Burada çocuklarıma da selam söylüyorum arkadaşlar. Çocuklarıma zonê ma vaze ha. Domananê xo rê, akraba xo rê. Namê selam söyle. Namê domonu vaze tika. Ci rê selam burusne. Namê domonu çik o? Namê domananê ju Taylan, ju Deniz o. Taylan, Deniz. Ha. Hurdmenine selam rusnon. Veyvanê xo rê selam rusnon. Veyvê mi Rukiye wa, ju Necla wa. Ci rê selam rusno, ju tornê mi qijkek esto, çiman dey ra lew non pa. Namê dey çik o? Namê dey Îbrahîm o. Îbrahîm Samî. He. Îbrahîm Samî yo. Namê to no pa? Namê mi no pa, namê kalkê xo no pa. Rind, rind. Rind, Haq demîsê cinîye bo. Sağ olasın. Allah razı olsun sima ra. Xatir ve to. Sağ olasın. Ha, xatir ve to.